Moie Kanner! Dës Woch ass Thema Villercher am Fréijoer. Lauschtert eng Kéier. Et ass eng Freed hinnen nozelauschteren. Mee firwat si se grad am Fréijoer sou begeeschtert hir Stëmmen ze weisen? Héieren ech do? Ma si si rëm do! Wou waren se dann? An Afrika. Firwat waren se dann an Afrika? Ma well et hinnen hei ze kal war. Wéi? Ma et waren der awer och nach vill Villercher heiheem am Wanter. Komm, mir kucken emol. De Spatz, d'Meeschen, de Poufank a wéi hei zum Beispill de grousse groen Neimäerder verbréngen de Wanter zu Lëtzebuerg. Si iesse Kären an Heckefriichten, där et normalerweis och am Wanter genuch hei gëtt, well vill Leit hinne Fudder an de Gaart ophänken, zousätzlech zu deem, wat se nach an der Natur fannen. An de grousse groen Neimäerder hei am Film, deen ësst Fleesch. Hei sinn d'Reschter vu mengem Fudder vum Wanter. De giele Männchen oder d'Schwaarzbrëschtchen, déi een hei am Bild gesäit, déi fléien net esou wäit, also net bis an Afrika, mee just bis un d'Mëttelmier, well se do nach genuch fannen fir z'iessen. D'Brongbrëschtchen. D'Nuechtigallchen. An de Suppejäizer fléien all bis an Afrika, well se nëmmen do nach genuch z'iesse fannen. Ma gutt, lo sinn si och erëm heiheem. Lo bleift d'Fro awer nach ëmmer, Firwat sangen se sou extra schéin am Fréijoer? Ma well se e Mann oder eng Fra sichen. Zousätzlech zu deem schéine Gesang hunn d'Jongen bei de Villercher och méi e schéint faarwegt Plommekleed wéi d'Meedercher. Dat alles ass dozou geduecht, dass d'Meedercher sech kënnen dee schéinste Sänger eraussichen. A wann se dann e Mann oder eng Fra fonnt hunn, da bestuede se sech a bauen en Nascht fir hir Kleng dra grouss ze zillen. Dat Nascht ass net wéi bei eis eist Haus, eng Plaz wou mir ëmmer dra wunnen, mee just geduecht fir datt hir Schippelcher fir d'éischt aus den Eeër ausgebritt kënne ginn an duerno virun deenen aneren Déieren ze beschützen. Hei gesitt der eng Stallschmuebel, déi de Wanter iwwer och an Afrika war. Hei gesitt der nach dee gréisste Villche vu Lëtzebuerg beim Bréien, den Uhu. Sou Kanner, hoffentlech hunn ech iech virwëtzeg gemat op de Rescht vun der Woch. Ech soen dem Erny, dem Max an dem Fernand villmools Merci fir déi schéi Biller. Fir dass dir och eppes kënnt maache fir d'Villercher an ärem Gaart, kritt der de Rescht vun der Woch genuch Tipps.